Sa headlines kan mga bareta, tulong aki sa banwa aning Balatan, Camarines Sur, gadan matapos malamos. Mga gasolinahan sa syudad ning Naga pinag-inspeksyon kang Naga City Consumer Protection Council. Misis na mayong trabaho arestado sa anti-drug buy-bust operation digdi sa syudad ning Naga. Sa WhatsApp Bicolandia, launching kang Integrated Performing Arts Center naging makulor. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Yaon sa pagmundo ang pamilya kan tulong minor de edad sa Banwaanin Balatan, Camarines Sur matapos na malamos ang mga biktima kan magkarigo sa salog kan suugma. Ang bilog na detalye sa report ni Melvin Machado. Dead on arrival sa Rural Health Unit kang Balatan, Camarines Sur ang tulong minor de edad na mga residente kan Zone 4 Barangay Luluwasan kan nasabing banwaan. Matapos malamos kan magkarigo sa salog na harani sa saidang lugar, pasada alas 4 rin hapon kasudma. Ang mga biktima pinagbisto na sina Gabriel, 4 anyos, Lian, 3 anyos, asin Lansen, 4 anyos. Sa video footage, mahiling na pinupurbaran na i-revive ang saro sa mga biktima na nasa pod ka mga residentes asin magurang kaini. Posible nakaabot subuot sa hararom na parte kang salog ang mga biktima na naging kausa kang sendang pagkalamos. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Ngunya na padagos ang paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo. Dapat lang subuot na tatawan maning proteksyon ang mga motorista. Ini ang obheto kan ginibong inspeksyon sa mga gasolinahan sa syudad ning Naga kan subagong aga. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Tamang sukol, basado sa pigbabayadan na presyo kan gasolina, ang obheto kan isinagibong inspeksyon asin calibration kang Naga City Consumer Protection Council asin Treasurer's Office sa mga gasolinahan. Igwang sa diring testing tool an LGU, pigka-calibrate, dangan selyuhan. Ngunyan, pag hababa, duman sa 50 na milliliter, may fine po yan and talagang i-adjust sa indang dispensing na kuyan na pump, no? Arog kayan po. Kunyan ining ginigibong calibration actualmente pigtaan kitang poder kang DOE through a memorandum circular na ang LGU pwede pong maglaag ng calibration team para mag-inspect. And ginigibo na po ini kan syudad ning Naga. 10 na sa 45 gasolinahan ang inabot kan inspeksyon asin Mayo pamandigding nahiling na pagbalgar. Ang Naga sa Godligaspi sa nakainian igwang ordinansa kung sain saro sa sarong taon pigsasagibo ang inspeksyon. So gustong sabihin, kung gusto mo magpasigurong tama ang sukol mo, relatively, hindi ka na sa Naga magpagasolina. Aro po kayan ka reliable ang satuyang gasolinahan dahil aram po ni pagka-calibrate kang syudad once in a while. Ano po? Yan ang kagayunan kayo ni inaasigura ka na dayaon ang satuyang mga konsumidores. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Expanded face-to-face class sa syudad ning Naga nagpuuna. Uyang sa kuyang report. Makalis magsairarom sa evaluation ang nagkapirang mga pampublikong eskwelahan digdi sa syudad ning Naga. Maugmang bareta inininhulita dati subuot saro lang ang nagkukondusir ng face-to-face class. Alagad ngunyan tulong eskwelahan na digdi sa syudad. Sa ngunyan po, bali tulo ng eskwelahan sa Naga na public schools ang operational na sa indang limited face-to-face classes. Saro na digdi ang Tinago National High School sa nagpuon kan Marso 1 sa saindang limited face-to-face class. Ngunyan, kanagpuon po kami kang progressive limited face-to-face kang nakaaging March 1 kung sain maabot sa 115 ang samuyang learners na nagralaog. Nag-average yan ning kuyan 50 to 20 per classroom. So igwaning ko yan ning
8 sections ang junior high school, as in igwa maning 4 na sections ang senior high school. So yan ang As in face-to-face man na pigigibok kan mga estudyante ng TLE as in TVL kan Tinago National High School ang Bread and Pastry na programa kan JDVP o ang Joint Delivery Voucher Program. As in katuwang ang Bermudez Center for Arts and Technology Incorporated. First of all po, since skills po yung ini-enhance ng mga bata, it is really better po na mag-face-to-face sila na po kasi hindi, parang ma-aid din po yung mga learning gaps po nila. Kasi, of course, imagination lang sila sa bahay and sometimes syempre sa project, hindi lahat naman po nagawa. So, at least po ngayon, na-enhance po yung skills nila and ito po mga batang to kasi they will take po NC2. Yes po, of course sir, mismo naka-handle na nila yung mga sila lang mismo gumagawa ng mga food, diba po? Since sa TLE po or sa TVL po, they need to, ang one competency nila sir is to make bread or bake products. Apwera kayan yaon man ang mga education student kan Naga College Foundation sa Tinago National High School para sa internship orientation kan mga ini sa nasambitan ng eskwelahan. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga News Break. Liwat na nailihir bilang presidente kang National Irrigation Administration Employees Association of the Philippines digdi sa Bicol. Apwera kan pag-asikaso sa saindang mga kapwa empleyado, nagtatabang mansinda sa mga komunidad na naapektaran nin kalamidad. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Importante ang papel kan Employees Association sa mga LGUs asin ahensya kan gobyerno. Ini ang nagre-representar sa lado kan mga empleyado, urog na sa pagnegosyar sa manihamiento pag-abot sa mga benepisyo. Sa National Irrigation Administration, 18 taon ng presidente sa Bicol, si Ed Yu, asin 3 taon naman na National President kang NIA Employees Association of the Philippines. May mga benefits kasi na, for example, itong collective negotiation agreement that is 25,000 per year. Pag mayo ka ng Employees Association, for example, LGU, sarong LGU, mayo Employees Association, they sind entitled duman sa benefit na ito. Magiging entitled ka lang pag igwaning recognized na bargaining body, which is the association. Together with the management. An union kan mga empleyado sa gobyerno, rekomendado asin accredited kang Civil Service Commission na kung minsan, iyo ang nagiging boses sa pagtuyaw kan salang pagmanihar kan ahensya. Alagad kadaklan, iyo ang pagtabang sa kapwa. Igwa kami ning inaapod na Damayan Assistance Program. Ining Damayan Assistance Program nationwide, hali ining idea ang inihali sa Region 5. In-implement bini for almost 10 years na, wherein ang gabos na empleyado kang NIA, members kang association, including job orders, nagko-contribute kaming 200 pesos. Annually, yan for purposes na pag may nagagadan na members na by natural cause or whatever, automatic nagpo-provide kami ng 20,000 na death benefit sa mga miyembro. Apwera sa benepisyo kan mga empleyado, igwaman ining katuyuhan na makatabang sa sainman na parte kan nasyon, urog na sa mga biktima nin kalamidad, naglilibot sa mga eskwelahan, nagtataong tsinelas, tubig, food packs, asin kadakol, pang iba. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa satuyang COVID-19 update, mayong nairehistrong bagong COVID-19 positive ang probinsya nin Camarines Sur ngunya na aldaw. Imbis may tulong naka-recover, huli ka iniigwa na lang 32 ang active cases kan Camarines Sur. Ang mga naka-recover sa COVID-19 ang uminabot na sa 16,276 as in 628 ang pinagbawian ning buhay. Sa pagbabalik kang news break, 200,000 pesos itatao sa 2 centenarian kan siyudad ning Naga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Ninhuli sa Padagos asin mas pinalawig na vaccination program, mas protektado kita sa COVID-19. Pero dai makampante. Ngunyan na nasa taho pa kita kan pandemya, dai malingawan na pakusugon ang salud, maggamit ng face mask, tamang distansya sa pakikiulay, magsunod sa minimum health protocols, magpa-booster shot kon kinakaipuhanan. Ini po ang sa indong alkalde, Mayor Ed Severo, Padagos na maging alerto asin ligtas. Padagos sa mga bareta, duwang lola na nag-eedad sobra sang 200 anyos digdi sa syudad ning Naga makakaresibe ning tig 200,000 pesos. Ang detalles kayan sa report ni Cindy Cuesta. Duwang lola na centenarian sa Naga ang makakaresibe nin tig 200,000 de pesos sa Marso 15 presenteng taon. Inipigbistong sina Lola Felicidad Villaluna na taga Concepcion Grande asin Florentina Corazon Pado na taga Dayangdang. Sinda pareho ng 101-year-old ngunya na taon. Actually, di sa Moya, ang mga mga gabos na senior citizens na nag-apply din sa muning ID, yan po yan sa data bank. Pagkatapos oras, recommend na yan, duman sa CSWDO, tawag mo sa record for evaluation. Tapos ang CSWDO, sinda ang ma-validate kayan sa mga barangay kung talagang existing yan, mga tao na yan, o mga elderly na yan, o centenarian, na sangatos na taon pa. And then, ma-coordinate man ang CSWDO, duman sa DSWD because we are working together with them. Basado sa ley, tatawanin 100,000 ang sisayman na personang mag-abot sa 100 an edad. Sa Naga, igwa ining dugang na 100,000, kaya 200,000 de pesos ang kabilugan na mariresibekan na genyong centenarian. Ngunya na taon, igwa pang dagdag na duwang piglalauman na centenarian sa Naga. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsroom. Sa satuyang police report, nasa custody na ngunyan kang Naga City Police Office ang suspect na si Mary Jane Di Vera Igabo, residente kan Zone 7, Barangay Abelia, Syudad ning Naga, matapos madakop sa ginibong anti-drug bypass operation kan mga otoridad kan suugmang hapon. Sarong sachet ning shabu ang nabakal sa suspek sa kantidad na 500 pesos. Mantang nakadulagman ang tugang kaini na si Kim Patrick Gabo Inoyda na residente kan Barangay Puting Kahoy, Silang, Cavite. Alagad temporaryong nag-i-star digdi sa Syudad ning Naga. Ang naarestong misis ang nakatalaan sa ngataning kaso sa pagbalgar kan Republic Act 9165. Sa iba pang police report, gasgas sa kamot asin siko ang inabot na tama kan criminology student na si Mark Federizo matapos na mabanggaan kay ni ang sarong ido na yaon sa tahaw kan tinampo.
Binabagtas kan biktima ang C5 Road, Barangay Mabolo, digdi sa siyudad ning Naga, kan makasabat nin aksidente kan sumagong aga. Tulos man nakapagresponde ang mga personahe kan Naga City Police Office asin tinabangan ang biktima. Mantang padagos pang pinag-aaram ngunyan kung si Isay ang may kansadire kang ido na kausa kan aksidente. Gusto ko po sir may mangyari man lang. Siyempre ido po ba kaya na dapat ang ido nakakabyan. Kaya ano man gusto ko may mangyari, gusto ko dapat ma-action niyo. Sa satuyang WhatsApp Bicolandia, launching kang Integrated Performing Arts Center kang Naga College Foundation naging makulor. Uyang sa kuyang report. Sabay pa sa pagpapadago sa pagselebrar kan ika-75th founding anniversary kang Naga College Foundation, man ang launching kan suudma kan IPAC o an Integrated Performing Arts Center kan nasambitan ng eskwelahan na may temang salamin ng kalinangang Pilipino. Sigun kay Jerland, dakulang onra girara ini sa eskwelahan nga ni mabuhay, asin maipabalang ngibog ang kulturang Bicolnon, asin maipahiling ang talento kan mga aki. Ngayon, sobrang excited kami kasi nakabalik kami dito sa Naga College Foundation na magpalaganap ulit ng kulturang Bicolnon. So, mission ng aming grupo na ipalaganap lahat ng mga kulturang Pilipino. So ngayon po, yung preparation namin medyo limitado lang dahil nga sa pandemya. So nagsimula kami ng January. Daw nga ni Dada isubuot naging madali ang sendang practice. Alagad, ginibuan gabos nga ni na maging magayon asin makulor ang saindang performance. Sigun padigdi, halipot man ang saindang naging preparasyon, alagad sa tabang kang eskwelahan asin ka mga miyembros naging magayon asin makulor ang saindang performance. Yung sa preparasyon namin, medyo limitado nga dahil nga sa pandemya. So nagsisimula kami ng pag-practice simula alas 5 hanggang alas 8 ng gabi. So pahirapan din kasi yung schedule ng mga estudyante dapat hindi magsabay dun sa kanilang pag-practice. Sigun sa sarong miyembros na ini, excited na siyang mag-perform. Ninhuli ta haros 2 taon siyang dai nakapag-perform sa entablado. Okay po, enjoy po namin yung practice namin. And worth it naman po yung pagpupunta namin dito ng gabi-gabi para po ma-perform namin ng maayos yung dance namin. Medyo kinakabahan po pero kaya din. Apwera kayan, dakula man ang pasasalamat ni Jerland sa tiwala asin suportang pigtaokan sa iyang miyembros asin kang eskwelahan. Urog na kang presidente kang Naga College Foundation na si Mr. Mario C. Villanueva. Pinot up po ni Sir Mario yung grupo. Nagpapasalamat kami na binuhay niya ulit ang cultural group ng school na to kasi isa tayo sa nakilala na one of the leading cultural group in Bicol Region. Asahan niyo po na ibinibigay ng mga aming miyembro, pinaghirapan po nila ito ng mahigit 2 buwan na pag-practice gabi-gabi dito sa NCF para makapagbigay ng kaalaman. Follow niyo po kami sa page namin, yung NCF Center for Arts and Culture page. So doon po nag-upload kami lagi ng mga event namin na yung mga gagawin naming production. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga News Break. Mientras tanto, ginibuman kan sumagong aga ang pagtaonin award sa mga winners sa mural painting contest na parte kan 5th Basic Education Department Vision Mission Day as in 75th founding anniversary kang Naga College Foundation. Ang grade 11 student ang nakakuha kang 3rd place as in nakaresibi manin Certificate of Recognition asin 6,000 pesos. Second placer man ang grade 12 student na nagresibi man ng 8,000 pesos as in certificate. Asin ang grade 10 students ang nakakuha kang first place na may premyong 10,000 pesos as in certificate of recognition.
Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ang unya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Programang ini hatod sa to kan transfer in Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Skin Line 11. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at Mayod Street, Naga City. Kape ni Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon.